Demat, hiziv emaomp e c'hornôg pellañ e Kerneblec'h, ur gêriadenn vihan e-kreiz maezioù Breizh-Izel. Amañ vo kavet gwir Vretoned kalet ha kreñv war sevel tiez. Pierig, Fañchig ha Bernig, savodorien dibenn. Hey, Pierig on, ar penn-chanter on. Petra a blij din? Ar chouchenn a labour dindan ar glav. Ha peseurt stumm-tenn eo Bernig? Bo, un tamm iskis, met ul labourer mat-tre eo. Salud, ma anv eo Fañchig. Petra a blij din? An aval-douar hag ar traktourioù. Salud, Bernig on. Petra a blij din? Ar boelan. Hag petra a blij din ivez? Kas anezhañ 'barzh ma gwele. Evit faire la krampouezh. Tudoù, ar chanter-mañ ne vo ket aes-kenañ, rak daou devezh hon eus evit adober ar grañj-mañ, met savodourien an dibenn on. Bernig, ar plant! Bon alors, setu amañ e vo neuze ar prenestr Ha graet e vo an nor just amañ. Setu emañ a vo ar moger reter hag emañ e kornôg. Ha setu evit echuiñ va trevar un doenn bihan. Bon. Daoust hag-eñ eo mat? Ya, mat eo, bravo eo. Ya, bon. Eh, eh, tudoù, digor kalon! Digor kalon! Bernig, ul labourer mat-tre eo, efedus, speredek hag ijinus-tre. Ha gouzout a ra mat-tre petra ober e pep degouezh. Un tammig spered ar skipailh eo. Ya. Setu, dec'h n'oa ket labouret kalz, met hiziv eo dav mont betek penn al labour. Ma labourerien a zo mat-tre, efedus ha mennet. Ya, mennet. Ya, ya, mennet-tre, ya. Bernig, ar plant. Bon, setu, amañ e vo ar pir-kreiz. Bon, dav eo gouezinañ e vo brasoc'h, met Fañchig a zo ober war e dro. Suroc'h a vo Fañchig an hini gwellañ evit kas ar c'hefridi-se betek penn. Ouais. Ah, mais evel-just, Fañchig a zo e barr e vrud. Ah, evel-just. Met Fañchig, n'out ket net? Mais yo, n'out on. Mais ket, n'out ket net là, amañ. Erru skuizh on, petra eo ar skipailh-mañ? Oh, Pierrick, Pierrick, oh, Pierrick Mon arabe, mon arabe, mon arabe, mon arabe. Oh, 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 Ah, un den mat a va Pierrick, hein. Ah, ouais, juste, Ah, mais, ah, mais non, ket grevus, hein. Ça va de rien. On dibenn, on, hein. Ah, oh.